Hills People Cultural Forum pen Karbianglong Aparman Monsam ke wana tumapan karchomai dengji. Minority Certificate ki pia pothak khamkhesi UCF pen West Karbianglong DCR deng pinpora lo ke pajirdam. Jainong achulang pen ale ke longa pothak KFA Dairy Development Department atum radaphan chiroktok amai kangni. Kardom pinia Adap Abirta long penili sami nirinan sepi pinia Abirtang ton pen chethanam senang. Kedam tang pai ni phai krener ke parni anerlo por phai kresia por taralang so ai bialong Karbianglong arlo khaing ko rapliatum chetong pen chingwai chingsai patepsi non ke wangji pai ni phai ing ko re siar ni sarsing teron mate langkung habe town hall along Hill People's Cultural Forum atum pen Karbianglong aparman monsam ke wan pi atum aphan manpeng pen karchwa mai ke dengji aphan chisik chedang pon. Lason se Karbianglong aparman monsam ke wana tumapan Hill People's Cultural Forum pen karcho ponji apan kachisika tengke MP MLA EM MEC Padmasri anong ekelong rongbong terang Dhaneswar ingti lapen Peace Accord mate monsam alam donalong kache tokdona bang pu bang phi Karbi dimasa kukia song atum hong ke wang tang ke do an atumapan tami archo ponpo monsam ki thirklong lapen kaching thora sai mo ning isivet kido thega phan pu mathasi kapreka khai pen sitami dora pet lo nang pu akemang pen kedam tang suri hinira kreke thom aningkan matijong ni phai krepor ni khai ingkora pliatum chelangsi Karbianglong arlo HPCF asong amahang patheklo lapen suri hinira kretrok aningkan sitami HPCF pen Karbianglong arlo kedoan tribes community atum pen cultural exchange daimekta denglo Karbianglong arlo Karbiatum kisung ahut bangakai atum nang langdun prong lapen bangakai kisung ahut Karbiakai atum ta langdun prong abangki chokchi kaike cherap seroi akinang sotpu kamatha lapen bidi sore sitami chithan pon bomlong poputa laichaning lengpen ningje pon laso agenda ke wangpo Karbianglong akisung ko pipima laso akisung ko pipima pulote lake ilitum chithan chimum pensi ilitum labangke iprang goso si kemponima bangke lage chingbai pon bombo Tela Hills Cultural Forum no non tumasok komenti benlo 2013 15 December kuman madakai itu laga songkang Ladake Ladake non anabangke Karbi Kuki Rengma Karbi Dimasa Rengma Kuki Assamese Tiwa Garo Boro Khasi Mantai Mar Chakma Mech Kasari Sakachep Adivasi Gurkha Jointia Miju Nongthung Kharwang Manipuri Meitei Bengali Bhojpuri Marwari Lapen Thengal Kosari Pinyana chitong mga 24 tribes anang lilo tribes and communities anang lilo Nonapora hud hele ke ora song do an sitami hong nang bar pen monsam kar I ajoini ingsam jin ahong plamalong ke do thegapot HPCF pen choro pajir pon Lasonapora hud sarkar ke japon ke misen theklong si central sarkar state sarkar pen Dr. Anong A sitami ilitung kaching honnai Karbianglong Autonomous Council PEM Dr. Tuliram Ronghang aphan doctorate a degree ki pip ke pajir thegapot sarkar aphan ningkang sam chepaklang pon Lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tami labang sonong e kachepalong dun thegapot chorolo non ke wangji pai ni phai inquiry siar ni HPCF pen manpeng pen alang li phan sitami archo ponji alang li join ni si Karbianglong alo monsam lapen lo ke charli atomon misen pajap long lo pusi pherangke amaya long KSA abidisar laichaning lengpen pachini pon non pini bangke Karbianglong along por hudlo plotang te dak arlo songamen pen isia song surrender lote isia song klang rok titi UPDS surrender for that pen stami kenelep doko lapen KPLT do doko sita non batai bangke doana song tumta ladak ministry long kiwang et lake Hills People Cultural Forum ahin pen nilitum welcome lo lapen lasona por husi government ahin penta ilitum dak government ahin akijapon Dr. Tuliram Ronghang alangli title ka chelong lake alangli peace lapen education aputhak pen lasi ingsam jin pen alangli award kelong aputhak si nilitum 21 tarik August la 2022 bangke dak sarsing teron langkung habi auditorium hall arlo laso hall arlo bangke nilitum alangli tumpan
peace kiwang atum phan an karchu ponji Karbi Anglong Autonomous Council along a chief CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP MLAs lapen EM MSC lapen dak potmosari ke lobang phu ladak rongbong terang sar donation intisar lapen ji ala signatory long outfit organization atum signatory peace kiwang atum phanan Karbia group Dimasa group lapen Pukia group dak kiwang tangdo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Assam Sarkar hin pen kideng pon laki Religious Minority Certificate aputhakta isonlo. Bangso Religious Minority Certificate aputhak United Christian Forum hin pen ke khamke chepaklang ponsi kidamtang pai ni phai krener ke parni West Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpura lo ke pajirdam. West Karbi Anglong United Christian Forum hin pen paterpi ponsi Minority Certificate ki PJ aputhak ke khamke chepaklang pon. Bangso certificate ki pipon abang ke pangton ponji aphan pusi pinpura lo along sungpon lo. Pran ke pejok ason thot si West Karbi Anglong la pen Karbi Anglong Scheduled Tribes Christian ara doan chingrum si West Karbi Anglong Hamren United Christian Forum la pen UCF Hamren Unit atum pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua arideng Minority Certificate ki PG aputhak khamke aputhak si pinpura lo pajirpon. Christian armo atum pen khai longri la pen data farman ka chisong ka chirai ko malong un an cherap chitodun lo. Lason si Scheduled Tribes Christian ki donatum State District la pen Autonomous Council along anta kam ke mi ke claim thek long pen chini daklo. India Constitution along ke tok Article 342 under Part 16 along ke tok special provisions relating to certain classes la pen socially and educationally backward class atumaphan anta kilang paching barkri. Halasoni pensi Article 342 ki bi ajok elam iki lun tomo pindeng sumpot anda choklin pen do thak longlo. Tengsi nilitum memorandum pilo la si ST akota ja muke Christian atum phan pa enjoy long le dia phansi la minority certificate ke kaisu kusin nilitum Christian Christophan ke kroy adhorom Christian adhorom ke kroy atum ke chini dam do la pen la practically ke mo aphi ke la sonsi bang po la si la so bang kalider nai pusi kadu kawe Karbi Anglong arat social organization do an punon political organization do an punon la so minority certificate la pen ST la so ke thaga bang ke chesong ra pen nai pusi pininil tum United Christian Forum afandame Karbi Anglong social organization do an atum afandame so mei penilitum mate so medium pen tuning Karbi akhai kaprek akhai pen pangbar lote phanthong ke bragethom anchot lo. La anchot angbong si ke thak polote Scheduled Tribes 8 aja kong ke pabop chot kali ke pavir de ji abidi kanglim ke claim pen India Constitution along ke tok dak alo aphanta aman ki pipe ang theksi klangrong lo pusi UCF pen jongpon. Minority Certificate ki PJ aphan ke khamkhe along Karbi akhai do an anparta hamphang asong do an nangkachirap donji aphan UCF ahin pen tuning ripon. Pinpura lo kipi ke pajir damalong UCF lapen mondoli ke chari mate ke ja atum referent pastor prosarok mondoli ke sar anparta Christian ani marli atumta chirap chitodun si ingsam jin pen pinpura lo kipi pajira sai dengpon. So pilo pajir lo itu Adap United Christian Forum dan sedam lo lapen mondoli kija kurusar atu manang dun lo lapen mondoli hemari atun tenang dun lo mondoli sar atu nang dun lo asin itu ingki cheng waisi itu ma akisung tabang so minority certificate itu hanang ron kaiji lasona decision government dan itu lason si pinpur dam lo ange asi DC baidota itu aphan security nang pilo itu aphan matha nang ne labang salam ke itu government along nang itu maning ke hangateng government along itu atau thanam po ba alu nang thanti po pusi itu insurance ne pilo Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live. Borjan Constituency Upper HDP Phangadong Longkiteron Arong along Karbi Farmers Association pen Kipatir Pipon along Dairy Development Department atum Cherap Chetodun si Hadak Arat Chenong Achulang Mate Milk
pen ale ke long aputhak cherok tok amai kangni KFA amai phuting ku ingti ke chari pon amai long Dairy Development Department pen Assistant Director Dairy Extension Service Kurana Nanda Sharma Accountant MM Hasnu Rongasar Monim Teron Lapen KFA Rap Chunbang Samson Tokbi Rap Dihin Chunbang Robinson Rongphar Lamjai Sarpo Hemari Rongpi Borjan KFA aro amai phu Bhuben Rongpi Kongchunbang Babu Rongpi pen danglok Radatum Chetong Don pen RDP Don Bangso chirok to amai kang ni hut Assistant Director Kurana Nanda Sharma pen Chainong ke pangreng pen achulang ke en pen hemtu nisi choboche rapun athei Chainong achulang arnisi along lin kep long lote ki jomnai setami sika pharop like Adap pen longpu Halapu ke FMI phuting ku ingti pen tami haladak ada datuma phan ke than pon ke un an pen ke claim ponang po la solong nilitum Karbi Farmers Association a hin pen tami nang cherap nang cheto dun po kupia sonsi ke nang jima puta lamchak pipon athe ke do anara ta phan ke sarkar pen chokomar anghoi pipon lap pun i anutin ke contractor man laple lasi sai chuti ki pen tami ke reng unawar sai do an lapen ilitum akhai ke longle ke dosi ke ong puta cherok tok amai long ningche pon Dairy Development Department pen se ke mati cherok tok amai ki pi pon along ka chetong dun ara da phan cheinong achulang ki pi aphule tami pajer pon si misen pen pachun pon News Desk Report Karbing Long Live Mahamaya lapen Korkanthi constituency ang bong along kedo paklong kamlem salong pini apor Board of Director mati BOD members election mati kili ke pado ponji along BJP arracharia song pen kache toydun bangkrip hotum kache pahai lap thekji aphan pura ke damtang pai ni phai trainer keparni mai ke pado pon lapen bangkrip hota che pahai lap lu pulote nong e suri phokep atangka pi bajer ponji pusi bangso mai long em lunsing teron pen kache chak pon Kidamtang pai ni phai Krainer Kebarni Paklongkam Large Size Multipurpose Cooperative Lamb Society Limited along Pini ni phai Krister Kebarni BOD members kili ke padu ponji along BJP asong pen kache toydun bang krip hotum kache pahai lap thekji aphan pura BD sore kache pachoy amai Paklongkam along padopon Bangso amai long Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Mahamaya MAC mate EM Lunsing Teron BJP EKADC amai phu Dhon Singh Teron atum pen danglok Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron lapen Mondol Committee atum chetong dun Mae long ka chetong dun aluhi atum bangso mae long lam theke than pon lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EKADC amai phu Dhon Singh Teron atum kichari pon ke me pika jok non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Inkora trok a constituency along ta kache pahai lap ason thotsi non paklong kamlem salong BOD members kilik sitami chipahai lap unang pupusi thanpon lapen bangso lems lana pamisi rata tumaphan kilang pachingbar pon anparta sarkar pen nang kipali ason anta apora ting pen kipajer ponang pupusi thanpon lapen bangso kilik along BJP pen kache toydun bangkrip ho angbong pen bangkrip ho ta chipahai lap lo pulote suri phoke batangka pen nong e nang PG pusi EM Lunsing Terona hin pen bangkrip ho a candidate lapen vote ki jok dunji shareholders atumathengno chechak pon Maya lapen Korkanthi homosti ini pen ladak selem do velogar lem la seladak penaplo polling det si pini candidate lapen te la shareholder bang pharo thang musara suri do la chalang litum pen pini jingki je than la noni litum bangkrip phota bangkrip pho a candidate phanda ka pahai ji phasil tum upwa mondol committee a president lapen nilitum la chairman sa Karbi Autonomous Council chairman Raju Tiso sara ke hai lapen te nili salayong especially ke Mahamaya homosti sidaga purila sidaga lang litum pen je than jimum lo lapen ang thek ke thek pon long shareholder lapen te la candidate tum pen jitu pini letak gathering ke thek pon long ma ke nilitum non ke bangi pina ba malo pina bangkrip phota nitum BJP hai pon ji pu ning je thekon Dokmoka pen semsing ingti Karbing Long Lai
Pinia Adap Abirta ki lapuan si kang toniklo.